أحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي جمعنا على ذكره وعلى شكره هذا اليوم المبارك الذي فيه كثير من الإخوان ما شاء الله اجتمعنا على ذكر الله عز وجل وعلى تلاوة القرآن. بهذا نتكلم على سيدنا ونبينا وقائدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. كثير منا يعرف رسول الله صلى الله عليه وسلم، لكن يعرف ماذا على رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ يعرف يوم ولد رسول الله صلى الله عليه وسلم، ويوم الغزوة، ويوم توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما كم كان عمر رسول الله صلى الله عليه وسلم لما هاجر، أو كم كان عمر رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة أحد، لا يوجد أحد يعرف. كان في عمر رسول الله صلى الله عليه وسلم في أول غزوة كان عمره 50 سنة، وفي غزوة بدر كان عمره 70 سنة. بهذا الكثير الذي يسأل ويقول رسول الله صلى الله عليه وسلم بأنه شفيعنا صحيح، لكن أريد أخبرك شيء. صحيح رسول الله، ونحمد الله بأننا من أمة سيد الأنبياء والمرسلين، نحمده ونستعينه ونشكره. لكن إذا كان أنت تعرف رسول الله صلى الله عليه وسلم وتسمع كلمة رسول الله ولا تصلي عليه، ورسول الله صلى الله عليه وسلم أوصانا بالمحبة، أوصانا بكثرة الاستغفار. نحن في هذا الزمن زمن فتن، زمن منكر. لماذا؟ لأننا ابتعدنا على ديننا، لأننا نسينا سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأننا نسينا طريق رسول الله صلى الله عليه وسلم. يوم أحد من الكفار فعل حفرة كبير ودعا الله، قال إن شاء الله محمد سوف يسقط فيهن صلى الله عليه وسلم. وإذا به يأتي رسول الله. الكثير الذي رأى يعني مكة المكرمة يعني في التلفاز، مكة المكرمة حولها جبال، جبل هكذا، وهذا الذي من الكفار فعل حفرة لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم وسقط في الحفرة. لما سقط تكسرت أسنانه وسال دمه، وأراد أن يصعد من الحفرة فلم يستطع لأن الدم كثير، وكان يلبس الخوذة. يعني إنسان لما يكون ذاهب إلى الحرب أو شيء يلبس الخوذة هذه، فالخوذة لم يستطع أن يمسح الدم، وبدأ يرمي في الدم من بطنه لأنه سقط على حجر، وأسنانه وكتفه كله تكسر. فأتى سيدنا أبا بكر وأسعد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلما أتى ماذا قال سيدنا أبا بكر؟ فديتك يا رسول الله، فديتك يا رسول الله. وإذا بهذا الذي من الكفار يضرب رسول الله ليس هكذا بالسيف، يضربه بالناحية الأخرى حتى دخل يعني الخوذة دخلت في لحم رسول الله صلى الله عليه وسلم. فبدأ سيدنا أبا بكر يحاول ينزع الخوذة على رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم، لكن لم يستطع لأن الخوذة دخل الحديد في وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم.
أتى سيدنا عبيدة وقال اتركه لي يا أبا بكر، فتركه سيدنا أبو بكر وأتى سيدنا عبيدة. بماذا بدأ يفتح سيدنا عبيدة؟ عشان ينزع الخوذة من وجه رسول الله بأسنانه، خوذة حديد وهو ينزعها بأسنانه، وكلما يريد ينزعها على وجه رسول الله تتكسر أسنانه لأنها حديد وهذه أسنان. بدأ يحاول ينزعها حتى يقول الصحابة بأن أسنانه كلها تكسرت، حتى نزع الخوذة على وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم. وإذا به يريد أن يقوم فقام، فقال سيدنا أبا بكر خفت أن يدعي على أمته. فقال ماذا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال رب اهدهم فهم لا يعلمون. لم يدعي عليهم وهم يظلموه وهم يحاربوه. رسول الله صلى الله عليه وسلم لما كان يكون في الحرب ويفوز في الحرب كان الذي يأخذهم أسرى لا يقتلهم أو يعذبهم، لا، يدخلهم للإسلام، يعلمهم أشياء جميلة، علم الصلاة، محبة، لا نحسد بعض، لا نتباغض بعض، الرزق بيد الله عز وجل، جاه، كل شيء بيد الله عز وجل، شفاء، الله هو الطبيب، كل شيء. Baik, beliau tadi pertama kali membuka mau'izahnya dengan penghormatan Islam, yaitu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian beliau menyampaikan pagi hari ini kita berkumpul tadi setelah membaca cerita kehidupan Rasulullah, membaca Al-Quran. Beliau pertama-tama mengatakan banyak dari kita yang kenal dengan Rasulullah SAW. Tapi kenal dalam masalah apa? Kata beliau. Mungkin di antara kita hanya kenal dengan Rasulullah SAW tentang kapan Rasulullah SAW diangkat jadi Rasul, kapan Rasulullah SAW hijrah. Tapi nggak banyak yang tahu tentang bagaimana perjuangannya Rasulullah SAW ketika berperang. Kapan awal umur pertama kali Rasulullah SAW ikut berperang? Kapan perang Uhud? Yang dimana di perang Uhud Rasul sangat berjuang dengan keras. Maka beliau memberitahu pertama kali Rasulullah SAW ikut peperangan adalah usianya masih 15 tahun. Bayangkan 15 tahun. Ini jangan dulu, ini tambahan dari ana. Jangan dulu dibayangkan kalau udah ngomongin perang serem, enggak. Ini beliau lagi pengen ngomongin cinta. Nanti beliau terangkan selanjutnya. Jadi pertama kali Rasulullah SAW melakukan atau mengikuti peperangan usianya masih 15 tahun. Bahkan sampai sudah sepuh pun. Sebentar lagi kita masuk bulan Ramadan, ada satu peperangan terjadi di bulan Ramadan, Ghazwatul Badar, perang Badar, 313 orang doang. Usianya Rasulullah SAW sudah sangat tua, 70 tahun beliau masih berperang. 70 tahun, afwan, sekitar 60 tahun. Ini sekitar 60 tahun usianya, 63, afwan, sekitar 60 tahunan, udah sangat tua. Rasulullah SAW ikut perang, masih sangat, bahkan di usianya yang sangat tua, beliau masih ikut pula dalam peperangan. Nah, kemudian Rasulullah SAW mewasiatkan kepada kita banyak sekali hal. Di antaranya kata beliau, Rasulullah SAW mewasiatkan kita untuk cinta. Ini. Jadi cinta, kata beliau, Rasulullah SAW mewasiatkan kita untuk cinta dan istighfar. Banyak memperbanyak istighfar. Kenapa? Karena di zaman ini terjadi banyak fitnah. Sebabnya apa? Kata beliau, sebabnya adalah karena kita meninggalkan atau melupakan sunnah-sunnahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam diantara wasiatnya adalah istighfar dan cinta. Maksudnya apa cinta? Kata beliau, kalau kita kenal dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan mengaku cinta, bahkan hanya karena mendengar nama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kita malas buat salawat. Bagaimana dengan perjuangan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk membuktikan cintanya beliau kepada kita? Beliau menceritakan satu perang. Rasulullah SAW terjatuh di satu lubang
Berdarah-darah beliau, giginya copot. Kita tahu itu di perang Uhud bagaimana Rasulullah SAW berjuang diserang dari belakang, sampai ketika Sayyidina Abu Bakar mau nolongin Rasulullah SAW, ternyata terkena Rasulullah SAW satu senjata namanya tameng, mukanya itu sampai terbelah, sampai pelipisnya Rasulullah SAW berdarah. Maka pengen dicabut oleh Sayyidina Abu Bakar, tapi keras. Kenapa? Karena menempel di mukanya, di wajahnya baginda Rasulullah SAW, berdarah-darah. Sehingga datang Sayyidina Ubaidah mencabut tameng mukanya Rasulullah SAW dengan giginya, saking sudah nggak kuat dengan tangannya, dicabut. Bahkan diriwayatkan sampai semua giginya copot. Sallu ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu yang dilakukan oleh para sahabat untuk membuktikan cintanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berdarah-darah sampai akhirnya itu darahnya Rasul mau netes. Ini para sahabat bilang celaka kalau Rasul mendoakan umatnya, maksudnya mendoakan mereka orang-orang kafir dengan keburukan. Tapi ternyata apa yang dikeluarkan oleh Rasulullah SAW doanya, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, beri mereka hidayah ya Allah, mereka nggak tahu. Justru yang diajarkan dengan Rasulullah, yang diajarkan oleh Rasulullah adalah cinta, kesabaran, salat, kata beliau. Inilah yang harus kita ambil daripada wasiatnya Rasulullah SAW berkaitan dengan cinta. الكثير الذي يعرف بأن رسول الله صلى الله عليه وسلم بأنه شفيع الأمة. أنا أخبرك شيء بأن يوم المحشر، يعني هنا تقولها يوم الآخرات، يوم المحشر يسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم تحت العرش ويقول أمتي أمتي، فيقول له الله عز وجل ارفع رأسك يا محمد اشفع تشفع، فيقول الله عز وجل لرسول الله صلى الله عليه وسلم عدد من أناس أخرجهم من النار وأدخلهم إلى الجنة، فيذهب رسول الله صلى الله عليه وسلم ويخرج هذا العدد من الناس من النار ويدخلهم للجنة، فيقول يا رب ما زال من أمتي في النار، فيقول اذهب يا محمد وأخرج هذا العدد الذي في النار وأدخله إلى الجنة. مرتين، 3 مرات، 4 مرات، حتى 7 مرات. خجل لرسول الله صلى الله عليه وسلم، خجل من الله عز وجل، وما زال من أمته في النار، فيقول إلى من أرجع؟ رجعت إلى ربي. فقال الله عز وجل اذهب يا محمد وأخرج كل من في قلبه كلمة لا إله إلا الله، فيذهب رسول الله صلى الله عليه وسلم ويخرج كل من في قلبه كلمة لا إله إلا الله، وإذا به يقول له يا رب ما زال من أمتي في النار، فيقول له اذهب يا محمد وأخرج كل من في قلبه مثقال ذرة من الإيمان. ولم يرضى رسول الله ولم يتعب، لم يفرح رسول الله ولم يكن يفتخر، زال. فيرجع إلى الله عز وجل ويقول يا رب ما زال من أمتي في النار، فيقول الله عز وجل اذهب يا محمد وأخرج كل من في قلبه مثقال ذرة من الإيمان. مرة ثانية يقول له مثقال حبة من الإيمان، يعني من أرز هكذا صغير من الإيمان. ولا يستريح رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى يخرج كل من أمته من النار ويدخلهم إلى الجنة. هناك يكون فرحان رسول الله صلى الله عليه وسلم. في يوم من الأيام أتوا جماعة في القرية هكذا يفتخروا بمرأة، عندهم مرأة تصوم وتزكي وتقوم الليل وتفعل كل شيء أمر به الله عز وجل، تصدق كل شيء، ورسول الله صلى الله عليه وسلم يؤكد بأنها في النار. فاسألوا الصحابة يعني 3 مرات، قلنا لك تصوم قلت في النار، قلنا لك تفعل زكاة قلت في النار، قلنا لك قيام الليل قلت في النار، لماذا؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هي تؤذي جيرانها. تعال معي يا أمة الله، في هذا الزمن الأخ يؤذي أخوه،
والجار يؤذي جاره، والصاحب يحسد صاحبه. كيف هذا؟ والله بصلاتك وبقيامك الليل وأنت تؤذي جارك لا ترى الجنة حتى تقوم الليل وتفعل كل شيء أمر به الله عز وجل، لكن تؤذي جارك. نحن في هذا الزمن الذي يقتل أخوه علشان فلوس، الذي يقتل أبوه عشان يرث. هذا زمن، هذا أخيرات. هذا الذي كان يخاف منها رسول الله صلى الله عليه وسلم. رسول الله لم يخاف علينا من شيء، وإنما خاف علينا من الدنيا أن تغرنا ونتسابق عليه. لم نتسابق على شيء في الدين أو في سيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم، بل تسابقنا على ماذا؟ على أشياء تافهة، على فلوس، على بيوت، على كل شيء تافه. وكلها الدنيا هذه فناء. لمن تفعل هذه الأشياء؟ بعدين سوف تذهب وآخرك تراب، أتيت من تراب وترجع إلى التراب. فبأي منطق هذا؟ وبعدين تقول لي أنا إن شاء الله بعدين إن شاء الله استقامات. متى سوف تستقيم إذا أنت ترى في هذا الزمن زمن فتن وزمن أمراض ولم ترجع إلى الله؟ متى سوف ترجع إلى الله؟ متى سوف يحن قلبك؟ الكثير منا الذي دعا الله على فلوس رزق، كثير منا الذي دعا الله على أولاد، كثير منا الذي دعا الله على شغل، كل شيء، لكن الله ليس لم يستجب، لم يعطيه شيء. لماذا؟ الله يحب عبده يدعوه لما يكون بخير ويكون ليس بخير، تدعو الله وتشكر الله على كل حال. ليس فقط أنا أدعو الله خلاص أعطاني شيء أو أعطاني رزق أو خلاص، أو أعطاني أولاد أو أعطاني مثل زوجة أو خلاص لا أذكر الله. وإذا الله لم يعطيني أنا لا. أنت تحمد الله بخير، بصحات وبدون صحات تحمد الله، لأن أنت لا شيء، أنت تافه، أنت مرض صغير أتت كورونا كلهم خوف، أوه كورونا بعيد بعيد. لماذا؟ لأنك تخاف الموت ولم تخاف من الله. خف من الله، هذا جند من جنود الله عز وجل، هذا شيء تافه عند الله عز وجل. أنت لم تخاف من الله، أنت تتكلم وتكذب وتسرق وتفعل أشياء ولم تخاف من الله. ولما أتى مرض صغير طهارات ونبدأ نبكي على المسجد وعلى المعاهد. أوه لماذا مغلوق المعهد؟ الله لماذا مغلوق المسجد؟ يا الله كان كل يوم مفتوح، لماذا لم ترجع إلى الله؟ ولما أتت كورونا تخاف موت غدا حساب. ماذا سوف تقول لله عز وجل؟ الله خلقنا لنعبده، ليس لنتسابق على أمور الدنيا. الله وضعنا. ألم تفكر يوم مثل في تسونامي في شيء، ألا يستطيع الله أن ينزل فقط حجر هكذا في البحر؟ كلنا موت، ويأتي قوم يعبدون الله أفضل منا. يجب أن نرجع إلى الله. كثير منا الذي لما تقول له تعال نصلي أو شيء يقول لك لا والله تعبان، أو تعال موجود أحد من العلماء في الدين أو علماء في الطريقة تعال نسمع، والله أنا عندي شغل الآن إن شاء الله بعدين سوف آتي. وإذا يكون أرتيس أو مغني تجده هو أول ويدفع فلوس. لماذا أمور الدين لا تحب تسمعها؟ هذه النفس الذي عندك ليس نفس مؤمنة بل نفس شيطانة. لماذا كثير منا يسمع أرتيس مثلا في هنا يسمعه في مثل في بربس أو في مكان بعيد، يدفع فلوس ويستلف سيارة ويذهب ويرى أرتيس، ويسمع أحد من العلماء موجود وقريب من بيته لا يذهب. لهذا الله أرسل لنا شيء فقط عشان نرجع إلى الطريق. لا تقل لي بأن نحن مازال استقامات. أفضل الخطائين عند الله توابين. كلنا نفعل غلط، لسنا ملائكة، لا يوجد فينا أحد لا يفعل غلط،
لكن الذي يرجع إلى الله عز وجل فهذا أجر عظيم، كأنك لم تفعل شيء. إذا ترجع إلى الله عز وجل ويغفر الله لك كأنك لم تفعل شيء وتبدأ حياة من جديد. لكن الغلط العظيم ماذا؟ أنك ترجع إلى الله وتستغفره وتتوب إليه وبعدين تفعل غلط عظيم. Baik, kemudian selanjutnya beliau menceritakan lagi tentang salah satu wasiat, yaitu cinta yang selanjutnya. Rasulullah SAW membuktikan cintanya kepada kita di yaumil mahsyar, kepada semua umatnya Rasulullah SAW. Beliau katakan yaumil mahsyar, enggak cerita yang ya panjang lebar tentang hari kiamat, tapi pada intinya di hari kiamat. Ketika Rasulullah SAW menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala berkata, ummati ummati, umatku umatku ya Allah. Rasulullah SAW udah ngelihat arsy, maksudnya udah mau masuk surga begitu, tapi Rasul masih mikirin kita umatnya Rasulullah SAW. Sampai kata Allah Subhanahu wa taala, pergi kasih syafaat umatmu yang ada di neraka. Rasul datang ke neraka, diselamatin orang-orang yang punya kesalahan, dosa-dosanya sedikit begitu, diangkat syafaatnya. Tapi kan masih banyak yang tersisa, kita kan banyak dosanya begitu. Akhirnya Rasul ngadep lagi sama Allah, ya Allah ummati ummati, masih ada yang di neraka ya Allah. Akhirnya disuruh lagi ambilin, yang punya dosa-dosa gede juga ambilin aja. Begitu dikasih syafaat orang-orang kita nih yang udah masuk neraka, diangkat dari neraka masukin ke surga. Rasul ngadu lagi sama Allah, ya Allah umatku umatku masih ada yang di neraka ya Allah. Akhirnya apa kata Allah, ya udah yang ada dalam hatinya kalimat la ilaha illallah, angkat mereka dari neraka. Rasul angkat semua yang dalam hatinya dulu di dunia pernah ngucapin la ilaha illallah, diangkat. Tapi ternyata masih aja ada yang di dalam neraka. Akhirnya Rasul ngadep lagi sama Allah, ya Allah ummati, masih ada yang ketinggalan di neraka ya Allah. Akhirnya ini siapa orang-orang yang tinggalan di neraka nih? Tadi udah kayaknya rendah banget, cuma ngucap la ilaha illallah aja begitu. Akhirnya kata Allah Subhanahu wa taala, angkat orang yang ada dalam hatinya mithqala dzarrah iman. Mithqala dzarrah itu bukan sebiji jagung, bukan. Biji jagung gede. Ini kalau kita lihat pagi-pagi itu ada yang suka berterbangan yang enggak kelihatan tuh, apa namanya tuh? Motul apa? Atom. Segede atom, kecil banget. Segede atom ada iman dalam hatinya, angkat kata Allah Subhanahu wa taala, kasih mereka syafaat. Ini udah paling kebangetan dari umatnya Rasulullah, tapi Rasul cinta sama mereka. Kita seberapa cinta sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ini wasiatnya Rasulullah tentang cinta. Nah, ini cinta yang harusnya yang ada di tengah-tengah kita ini cinta, bukan yang lain. Makanya dulu beliau ceritakan, dulu di zaman Rasul ada satu kampung ini ngebanggain seorang perempuan, ibu-ibu ngebanggain seorang perempuan, banggain. Kenapa ini orang perempuan dibangga-banggain? Rajin sholat, qiyamul lail, rajin puasa, rajin ibadah, rajin amalin sunnah. Bukan lagi yang wajib, yang sunnah diamalin. Tapi para sahabat ini nanya sama Rasulullah SAW, ya Rasulullah, dia adanya di mana? Rasul jawab, di neraka. Ditanya lagi sampai 3 kali, ada di mana? Di neraka. Ada di mana? Neraka, kata Rasulullah SAW. Kenapa kok ada orang rajin qiyamul lail, rajin puasa, rajin ibadah sunnah, tapi tempatnya di neraka, kata Rasulullah SAW? Ya tu'dzi jarah, dia nyakitin tetangganya. Maka kata beliau, bayangkan sekarang di mana tempat kita semua. Sebanyak apapun kita qiyamul lail, kalau masih suka nyakitin sahabat kita, masih suka nyakitin tetangga kita, masih suka hasut iri dengki dengan tetangga kita, di mana tempat kita? Itu kalau kita banyak jalanin sunnah. Lah kalau dikit, udah mah dikit tukang nyakitin saudaranya, di mana tempat kita? Maka ini wasiat yang beliau sampaikan, cinta, mahabbah. Makanya kita harus bersyukur, kata beliau yang selanjutnya, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dalam segala hal apapun. Bukan lagi dikasih seneng doang, kata beliau. Enggak. Ada banyak, kata beliau ini, beliau nyampein ada banyak dai berdakwah bukan nyari ridho Allah begitu, nyari uang begitu. Tapi bersyukur. Kenapa bersyukur kepada Allah? Bersyukur dalam semua keadaan, dalam segala hal. Karena berapa banyak masih di antara kita yang justru dengar kabar ulama datang begitu. Dengar kabar ulama datang, alasannya banyak, kata beliau. Ini beliau tahu nih. Dikasih tahu itu ada ulama fulan, ada fulan. Waduh, nanti dulu deh, ana lagi ada bisnis nih begitu. Alasannya banyak, kata beliau. Tapi bagian artis yang datang,
Udah mah artis yang datang bayar jauh-jauh disamperin. Ini ulama yang datang depan rumahnya nggak datang. Depan rumahnya ulama udah dikasih tahu. Ada wali Allah datang, nggak datang juga. Berapa banyak? Maka kita harus bersyukur, kata beliau, bersyukur, banyak-banyakin bersyukur. Bersyukur sama Allah Subhanahu wa taala. Bahkan walaupun kita lagi ngelakuin kesalahan, kemudian kita dikasih kesempatan bertobat, kata beliau bersyukur. Kenapa? Karena nggak ada satu orang pun yang di antara kita yang luput dari kesalahan. Justru orang yang melakukan kesalahan kemudian bertobat, kata beliau, itulah yang baik. Ini beliau nyampein dari hadisnya Rasulullah SAW, kullu bani Adam khata'un wa khairu khata'in at-tawwabun. Justru yang jelek itu bukan orang yang lakuin kesalahan kemudian bertobat. Yang jelek, kata beliau, orang yang lakuin kesalahan bertobat tapi lakuin lagi kesalahan yang sama. Jadi bersyukur dalam segala hal apapun, khususnya kita dijadikan umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. في يوم كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يوجد أكل في البيت، فخرج في الليل يمشي وإذا به يجد سيدنا عمر. يا عمر، ما الذي أخرجك؟ فقال والله العظيم الذي أخرجني من بيتي إلا الجوع. فبدأوا يمشوا شوي، إذا بهم يجدوا سيدنا أبو بكر. يا أبا بكر، ما الذي يخرجك؟ قال والله الجوع. شوف رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يوجد أكل في البيت. بدأوا يمشوا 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 يمشوا، رأوا بيت فذهبوا عنده، وهذا البيت كان بيت أحد من النصارى. فدق رسول الله الباب، وفتح هذا الرجل الذي من النصارى، وإذا به من يجد سيدنا أبو بكر، سيدنا عمر، ورسول الله صلى الله عليه وسلم. فهذا الذي من النصارى فرح أنه يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم آتي حتى لبيته، فأدخلهم وجلسوا واحضر لهم ماء بارد، وذهب ويعني ذبح لهم خروف وطبخه وأعطاه لرسول الله وسيدنا عمر وسيدنا أبو بكر، وبدأوا يأكلوا. لما أكلوا خلاص شبعوا، بدأ رسول الله صلى الله عليه وسلم ينظر إليهم ويقول والله ليومئذ لتسألن على هذا النعيم. الكثير منا لا يحمد هذه النعمة، لا يعرف. شهر رمضان هو شهر أننا نحس بإخواننا الفقراء. شهر رمضان ليس الامتناع عن الأكل فقط، أو نوم من صلاة الصبح إلى صلاة المغرب، هذا كيف صوم؟ أو تأتي تقول لي أنا صوم لكن أنت يعني تتكلم. شهر رمضان امتناع على كل شيء نهى عليه الله عز وجل، ليس فقط الأكل أو الشرب أو يعني كل شيء، وأن تفعل كل شيء أمر به الله عز وجل. في شهر رمضان الذي مر كان موجود كورونا، كان المساجد مغلوق، لكن أحسست بشيء بأن الله غاضب، لأننا ابتعدنا على طريق رسول الله وابتعدنا على ما ينهى، اشتغلنا بأمور الدنيا ونسينا سيرة رسول الله، نسينا سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، نسينا التقرب من الله عز وجل. لهذا الله أغلق علينا مكة المكرمة والمساجد، كل شيء، بيت من بيوت الله كله أغلق. كيف رمضان بدون صلاة تراويح في المسجد؟ وكيف صلاة العيد في البيوت؟ وكيف لا عمرة ولا حج؟ هنا تعرف بأن الله أغلق علينا كل بيوته، وما زال لم نرجع، ما زال لم نرجع إلى الله. بهذا الكثير منا الذي يسأل يقول لك
كيف طريقة تيجانية، كيف الشيخ سيدي أحمد تيجاني. كثير الذي يعرف الشيخ سيدي أحمد تيجاني يعني ولد كيف سافر. طريقة تيجانية هي طريقة علم، طريقة أخلاق، طريقة محبة، تواضع، كل شيء أتى به رسول الله. أصلا هذه أصل الطريقة التيجانية هي طريقة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ورسول الله أعطاها للشيخ سيدي أحمد تيجاني مثل الأمانة أن يوصلها إليكم، مثل ما موجود مقدمين الحمد لله يؤد هذه الأمانة. فهذه الطريقة هي الحبل الرابط بينك وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذه الطريقة اسمها سفينة النجاة. كيف سفينة النجاة؟ كل يوم وظيفة، صلة الرحم، إكثار من الاستغفار، تكبير، كل شيء أمرنا به الله عز وجل وأوصانا به رسول الله صلى الله عليه وسلم موجود في الطريقة التيجانية. الذي يقول لي كيف، أو يقول لي سمعت كلام يعني فتنة هكذا بأن يعني طريقة تيجانية أو لا أعلم ويفعلون، نحن لم نفعل شيء مثل ما تفكر. نحن نجلس في حضرة رسول الله والشيخ سيدي أحمد تيجاني، نجلس كلنا مثل بعض، لا يوجد أحد غني يجلس في هنا وأحد فقير يجلس في هناك، وأنا لا أحب هذا لا يجلس معي في هناك، لا، كلنا نجلس في الأرض وكلنا سواسي، وكلنا نحب بعض ونساعد بعض ونفعل صلة الرحم ونقف مع بعض في السراء وفي الضراء، نكون مع بعض في الفرح ونكون مع بعض في الحزن. ليس فقط أنت اليوم فرحان أو لا أعلم نحن معك، وغدا أنت يعني مريض أو توفي أحد، لا ذهبنا، لا ليس إسلام، ليس إسلام هذا، ولسنا مسلمين هكذا. نحن المسلمين معروفين بالمحبة، معروفين بالتواضع، معروفين بأننا نساعد بعض، معروفين بأشياء جميلة. كل الناس تغار من المسلمين وبدأوا كل يوم يدخلوا للإسلام. بماذا؟ بصفات التي كان موجود فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم. صفات رسول الله لو نتبعها ونتبع سنة رسول الله والله نكون أفضل الناس في الدنيا وفي الآخرة. Baik, kemudian selanjutnya beliau bercerita satu waktu, satu ketika Rasulullah SAW keluar dari rumahnya karena sebab di rumahnya nggak ada makanan. Jadi Rasulullah SAW mengalami satu waktu di mana beliau nggak punya makanan. Kalau kita kan makanannya banyak. Rasulullah SAW bahkan pernah keluar dari rumahnya karena nggak punya makanan. Begitu keluar dari rumahnya nggak punya makanan, ketemu Sayyidina Umar, ketemu Sayyidina Abu Bakar. Yang ditanyakan oleh Rasulullah SAW sama, kenapa kalian keluar dari rumah? Gitu. Karena ada apa? Kalian lagi jalan-jalan. Jawabannya sama, lapar ya Rasul, lagi nggak punya makanan. Sampai akhirnya beliau bertiga muter-muter silaturahmi kepada salah seorang Nasara, mampir ke rumah orang Nasrani, ketok-ketok. Begitu dibuka, Bapak Ibu jamaah rahmatullah, ini orang Nasrani senang kedatangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Sehingga begitu senang dijamu, dikasih makan, dikasih minum. Setelah kenyang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa? Mengatakan, nanya sama para sahabatnya itu, kalian tahu tentang hal apa ini? Kata beliau, wallah na'ish bin na'im. Kita hidup dengan kenikmatan ini. Maksudnya kenikmatan berbagi. Nah beliau ngingetin nih, selanjutnya bulan Ramadan ini adalah bulannya fuqara wal masakin. Bulannya kita berbagi, bulannya kita ingat dengan saudara kita. Jadi jangan lagi nyakitin, tapi bulan Ramadan udah harus saling memberi. Gimana kita bisa saling berbagi di bulan Ramadan? Saling ngasih, saling berbagi buka puasa, iftar dan lain sebagainya. Karena Rasulullah SAW dulu memang hidup, Allah ketika Rasul mengatakan Allah na'ish,
bihadzin na'im. Ketika beliau mengatakan kita hidup dengan kenikmatan ini, maksudnya Rasul itu hidup dalam keadaan miskin, bukan fakir, miskin. Rasulullah SAW bahkan minta dijadikan orang miskin. Allahumma ja'alna minal masakin. Yakni Rasul hidup dalam keadaan itu, maka beliau katakan nikmat ini nih yang kita dapatkan, nikmat dari orang lain ngasih yakni hadiah kepada Rasulullah SAW, berbagi. Kita hidup dalam keadaan seperti itu, maka beliau mengingatkan bentar lagi Ramadan, ingat sama saudara kita yang kesusahan, fuqara wal masakin. Nah, kemudian ini dari tadi jujur yang kedua tadi ada hal yang tidak ana terjemahkan terkait dengan corona gitu. Tapi lagi-lagi beliau menyampaikan karena ini penting rasanya. Tadi ana tadi masalah corona kayaknya kita bahas corona udah bosen gitu. Tapi ini beliau sampaikan lagi yang sangat penting. Beliau mengumpamakan Ramadan tahun lalu, tadi kata beliau Ramadan tahun lalu masjid ditutup, sholat taraweh, bayangin bagaimana sholat taraweh di rumah, sholat id di rumah. Ini beliau nanya, jangan-jangan ini sebabnya karena kita tinggalkan sunnahnya Rasulullah SAW. Allah tutup rumah-rumahnya beliau. Allah tutup rumahnya Allah, umrah nggak ada, haji nggak ada, sholat di masjid takut, ngaji takut, datang ke rumahnya Allah takut. Padahal Allah yang katakan, Allah yang janjikan. Ini tambahan dari ana. Faman dakhalahu kana amina. Orang yang masuk rumahnya Allah amina, aman, nggak akan ada apa-apa. Tapi kita takut, bayangkan. Ini jangan-jangan karena sunnahnya Rasulullah SAW yang semacam ini tadi, berbagi dengan fuqara, dengan masakin, cinta, udah mulai kita tinggalkan dan banyak lagi. Maka beliau tunjukkan salah satu jalan yang mungkin sekarang kita bisa ambil untuk tetap jalankan sunnahnya Rasulullah SAW adalah apa? At-tariqah. Beliau jelaskan tadi, banyak orang mungkin tahu tariqah Tijaniyah, tahu tariqah Tijaniyah, tapi hanya sebatas kayak tadi kita tahu Rasulullah, taunya sekedar tahu doang, cuma eplek-eplek doang, tapi nggak tahu apa itu tariqah Tijaniyah yang sejujurnya, yang sebenarnya. Kata beliau, tariqah Tijaniyah adalah tariqatul ilm, tariqah ilmu, tariqahnya Rasulullah SAW. Jelasnya tariqahnya Rasulullah SAW, silaturahmi di dalamnya. Beliau jelaskan bagaimana kita wadhifah setiap hari. Kita duduk di tempat yang sama, nggak ada orang kaya nih, ada tempatnya di atas, orang mulia tempatnya di atas, sebelah kanan gitu, yang hina-hina sebelah kiri, nggak ada. Semua satu tempat, semua satu jajaran silaturahmi. Dan kita bersama-sama dalam senang maupun dalam duka, kata beliau. Lagi senang kita bareng ketemu, lagi susah kita bareng ketemu. Maksudnya apa? Sesama ikhwan Tijani, kata beliau, ini harus saling perhatian, harus saling ngerti, harus saling berbagi. Lagi susah dibantuin saudaranya. Nah, kata beliau, kalau saja kita bisa hidup dengan ini, pasti orang-orang Islam semakin banyak. Orang-orang di luar Islam akan berbondong-bondong masuk. Kenapa? Karena mereka masuk dengan akhlak yang seperti ini. Mereka masuk karena cinta yang ada di tengah kita. Orang-orang yang ada di luar Islam tertarik kepada Islam karena cinta yang kita tunjukkan kepada sesama, bukan karena permusuhan. Nah, خلاص. وآخر كلامي هو صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم ونطلب من الله أن يكون هذا الشهر الذي هو شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن والذي فيه ليلة القدر والذي هو رحمة وهو يعني مغفرة إن شاء الله يدخل علينا وعليكم هذا الشهر بالرزق النافع والصحة والعافية ويقويكم إن شاء الله ويثبتكم على هذه الطريق وإن شاء الله ينصركم في الدنيا وفي الآخرة إن شاء الله يجعلكم من الجماعة الذين يظللهم بعرشه يوم لا ذل إلا ذله. ربي يجعلنا من صحابة رسول الله ومن أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kemudian beliau terakhir menutup dengan doa khususnya, dikhususkan buat masuknya bulan Ramadan. Kata beliau, mudah-mudahan kita masuk bulan Ramadan, syahrul Quran, bulan diturunkan Al-Quran. Mudah-mudahan kita masuk dengan rezeki yang melimpah ruah, kata beliau, dengan badan yang sehat. Dan mudah-mudahan beliau berdoa kita semua ditetapkan dalam tariqah ini, tariqah Tijaniyah, sehingga kita bisa semakin dekat kepada Rasulullah SAW. Mungkin kalau ada banyak kurang yang belum sempat saya terjemahin atau salah-salah, saya mohon maaf. Ini dari saya pribadi.
Ada Abang Ipar yang bisa lebih sempurna menerjemahkan. Terima kasih. Sayyidillah ya Ramadan, Sayyidillah ya Ramadan, Sayyidillah ya Ramadan bil qabul wal ghufran. Sayyidillah ya Ramadan.